confirmado el avión Cessna 172 se ha chocado contra otro Cessna, es la diferente más pequeño pero chocar los dos, uno cayó en la escuela de secundaria y otro chocó contra el aeropuerto que es el Cessna 172. Si sabe esto porque hay muchas personas que vieron el accidente que la verdad es un accidente de contra dos aviones. Los investigadores pensaban que era uno pero son dos aviones que estuvieron. Los investigadores en realidad no saben el modelo del otro Cessna, solo saben del Cessna 172 porque del otro es irreconocible sus trozos y además parece que faltan otros trozos del mismo Cessna que no saben su modelo por la falta de trozos de piezas del avión.